Los sonidos de las letras. Hoy vamos a ver las letras L y la Y. Estas letras suenan sh, llave. Ahora veamos otras palabras que empiezan con la letra sh. Llama, lleno, pollito, llorar, lluvia. Llave. Muy bien. Ahora vamos a ver con la letra Y o Y. Yema. Yate. Yeso. Yo-yo. Yuyo. Muy bien. ¿Se dieron cuenta que la L y la Y suenan parecido? Ahora vamos a ver qué palabra va con cada una de ellas. ¿Empezamos? Pollo. Bien, con doble L. Pollo. Rayo. Bien. Calle. Perfecto. Yegua. Muy bien. Payaso. Excelente. Silla. Espectacular. Olla. Muy bien. Estuvieron excelentes. Nos vemos la próxima en el próximo video. Adiós.